Jam e kisiyee wonu e meɗen, mi hiwrike on, mi lanndike si tawii hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon, e kala nokku ka wonɗon, e saa'i mo wonɗon e muuɗum, yo Alla waɗu hara ko jam e kisiyee heeri e men, enen e ɓeynguureeji men. Ko Paykun Juntu wonɗon heɗaade ka taali e tinndi e haala Pular. Haray jamaa on fow hino weltana wonɓen e saakitande taali ɗin. Si ko hannde fuɗɗiɗaa lan heɗaade, haray hiɗen mari chaîne YouTube inneteeɗo Juntu Luulu. Hiɗen mari kadi page Facebook wi'eteeɗo Juntu Taali. Haray on fow hiɗo weltana wonɓe waɗde du'aawuuji, wonɓen e waɗande commentaire ji ɗi, wonɓen e saakande kadi saakita taali ɗin ka mojobe WhatsApp, saakitana en ka Facebook. Haray on fow hiɗo weltana, hay e gooto e mooɗon yawanaaka. Mi hiwro ɗoo o inteeɗo Abdullahi Ba, o ari o waɗi ɗoo coggu kafe ko kelɗi. Miɗo hiwro ma an e ɓeynguure ma. Mi tanƴini haray ko Australie o woni. Haray ko mbuuɗi ɗin non wi'immi ɗum ɗon. Haray hiɗa weltana moƴƴa. Abdullahi Ba wonirɗo Australie. Haray mi weltanike ma, mi lanndike si tawii hiɗa jam an e ɓeynguureeji ma. Haray hiɗen anndi, hiɗen addunoo ɗoo kadi lanndal. Innuɗen ndiyan ɗan ko formuji jelu jogii. E haray ka mi tanƴininoo ɗon buy ko ɗon ardata. Haray fayda ko ɓuri kon jeenayo on e nder 10 on, hiɗen anndi ko ɗum fayda ko ɓuri kon si en lanndike wano fii ndiyam, on tigi ko ɗon haqqille yaata ɓen ma ndiyam maraa forme. Ɓen na ma ɗum ndiyam ɗan kala waɗa woo ko on forme ɗon ɗan ƴettata. Ma ndiyam alaa couleur, ko waɗɗa woo ko ɗon haqqille ɗen yaarata. Haray ɗoo na juutingol ɗoo jaabiiɓe ɓen ɗoo ko inneteeɗo Tafsir Diallo, e inneteeɗo Abdul Salam Diallo, e inneteeɗo ko User, ko ɗum tun o winndi ɗoo, e inneteeɗo Gorko Suusay, o Gorko Suusay ɗoo ko ɗuma ko ka Messenger o addani mi message, o explique ɗon, kono hay si tawii ɗum anaaki moƴƴa, o yewti ɗoo, mi faami ko faalaa yewde kon tawi ko non woniri. Haray hiɗen anndi ndiyan ɗan hino jogii e formeji tati. Ko forme liquide, e forme solide, e forme gazeuse. Ko honɗum woni ɗum? Forme solide on, ko ɗum ɗon, ko ɗum ko hayre, glace. Ndiyan ɗan si ɗan woni haa ɗan congélé, hiɗen anndi haray woni glace ɗon, haray ko onon jannguɓe ɓen ko wi'oton kon, haray molécule ji ɗin fow hino jogondiri. Ko ɗum woni forme solide on. E forme liquide on, on ɗon hiɗen anndi ko ndiyan ɗan tawa kono yarirtaa ɗan non no ɗan woniri non. Ko ɗum woni forme liquide on. Gaz on non hiɗen anndi, gazeuse on ko si tawii woni ko vapeur on. Si a ƴettii ɗoo ndiyan, a waɗii ɗan ɗoo hay si ko e fiifaaru, a huɓɓi yiite, ɗan wonay ɗon haa ɓeeɓa fes, fop wontay gaz. Ko ɗum woni vapeur on. Si on, yo on anndi wano ɗii o nuclear power ka ɓe changeata courant on ton, no woodi goɗɗi e majji ko ɗum ɓe waɗata, ko on vapeur, ko ɗum waɗetee, ko ɗum ɓe changeata courant on. Miɗo waawi jonnude ɗoo exemple, miɗo anndi non fii courant on seeɗa, ko ɗum waɗi si tawii miɗo yewtude fii muuɗum. E wano menen ɗoo nuclear power on ɗoo, ɓurɗo janɗude on, si tawii ɓe change courant on, so o yaltii ton ko 400 000 volts yaltirta ton. Ɗum non ko honɗum waɗetee? Ko ndiyan wolnetee ɗum. Ko wolnetee ɗum ko ko innetee uranium. Haray buy hino anndi fii muuɗum, onon jannguɓe ɓen, menen ganndal alaa. Ko ɗum wonetee ɓay ɗum ɗon kañum hino mari atomeji buy e nder mum. Mi yewtataa, mi naatataa e on détail ɗon moƴƴa, kono ko ɗum ɗon wonetee à 300 degrés wulna ndiyan ɗan. Ɗum ɗon non no woodi ko accirta on vapeur ɗon non, kon ko woni ɗon non, on gaz ka ndiyan, ko ɗum ɗon non yahata tappa ko wi'etee kon turbine. Ɗum ɗon yiltondira, no yiltondiri ɗon woo, ko non yahata ka générateur on tuma courant on yalta. 400 000 volts, ko ɗum o yaltirta. O yaha haa nokku ka e appareillage, ɗon kadi ɓe transforma mo non e non e non e non. Ɗon mi alaa e muutaade ɗon moƴƴa. E awa haray ko ɗum, ko ɗin formeji ɗon tati. Ko forme liquide, e forme solide, e forme gazeuse. Ko ɗum ndiyan ɗan mari, ɗin formeji ɗon tati. Ka pular ɗon wi'en ko noone wonɗo wa hayre, e ko noone wonɗo wa no ɗan yarirtee non. Si ɗan iwii ɗon kadi ɗan wontii hayre glace, e si ɗan iwii ɗon kadi ɗan wontii duggal, hara si a wulnii ndiyan kon ko yaltata ɗon, si a saginii ndiyan haa ɗan fati kon ko yaltata ɗon, ngal norngal ngal, ko ɗum woni vapeur on. Hiɗen anndi ka men wano ko ko wi'etee wano lacciri, si ɓe surtinde ɗum, ko vapeur on defata. Hiɗon anndi ko technologie moƴƴo ka meɗen kadi ɗum waɗa, kono ɓay tun haray enen winndataake, développataake, si en waɗi ɗoo piihun tun, si gollirii no faaliraɗen non, haray en darike ɗon. Hannden kadi en ndaarataa no yaarira yeeso. E hiɗen anndi yaakeere ko yo ndiyan ɗan waɗi ley, ɓe ƴetta goɗɗum, ɓe waɗa hakkunde ɗon ka ndiyan ɗan woni ɗon e ka e conndi kaaba ndin ka waɗetee ɗon. Si tawi non ɓe defii non ndiyan ɗan ley, vapeur on non ƴawa, ɗan ndorngal ngal ɗon, ko ɗum ɗon ƴawata, ko ɗum defata. Ɗum on, haray buy hino faami fii ɗum ɗon. Awa haray ko haa ɗon ardunoɗen e ɗum ɗon. Haray lanndal men wonngal e arde yeeso ɗoo ngal, ko honɗum woni senndindiri hakkunde innugol humugol mbeewa e saanugol mbeewa? Ko honɗum woni différence on hakkunde ɗin ɗon ɗiɗi? Ko honɗum kadi woni tonngugol mbeewa, tonnga mba, e kolmbugol mba? Ko honɗum mbeewa mban kolmbante? Kolombowal. Ko honɗum maa ɗum mbeewa mban tonngante? Menen ko non men noddirta, no gasa woɓɓe goo noddira façon goo wi'ugol tonngugol mbeewa mban. Kono si mi innii ɗoo mi fencitay, haray mi haalii ɗoo ko si en tawoyii haalaaji ɗin seeɗa, on tuma fow e muuɗum ɓeydondiren. Si feƴƴi ɗon, no woodi ko mi faalaa ɓeyditude. Yo on anndi e nde en haalno ɗoo fii monde, e woodi yewtuɗo lan ɗoo, e ko Fulakundaajo, inneteeɗo Aamadu. Mo addanan mi message ji moƴƴa, min e makko mi yewta ka WhatsApp. Ko ɗum o innimmi, o yewti fii wano on waande, nden waande wurnde. O inni wo ɗum hino waɗee si tawi wano nden waande, si tawi ko wurnde, si nde jasaama ko waɗetee kon monde. Si nde jasaama wonii haa ley, hiɗen anndi gannguuji ɗin kadi hino mari ɗuma on, wano ko wi'etee kon ko reenwi ngi, maa ɗum no waawa no ñaaki ɗin kadi no wi'etee non no mari reenwi, hara gollooji ɗin no ton. O inni non ngin reenwi ɗon, o inni wo goɗɗum no nder ton, ka nder waande si nde jasaama hewtii haa ley, haray ɗum ɗon no wayi ɗon nii wa cuurun, ko non waytata, ɓay a yi'ataa ka buddun ka woni hay nokku, kono haray ko nder ton ngin ɗon ngi woni, ngin ɗon non hingi ɓuri ɗi fop njanɗude. O inni wo ɗum ɗon hino woowaa fuseede, si tawii a fusii, wo ɓe ƴetta ɗum, wo ɓe taƴa hoore nden, wo ɓanndu hedditiindu ɗum, wo si ko boobo heɓaaɗo nii mo entaaka, mi sikki ko wano non o yewtiri, ɓay halay pularji ɗin hino seedi seeɗa, naa fow mi faamata moƴƴa moƴƴa. E o inni wo ɗum ɗon ndiyan ɗum ɗon ɗan wo hino yarnee boobo, wo no okka boobo on ɓanndu, e hino moƴƴi. Wallaahi sifa ɗum ɗon hino welan mi, ɓay min hari mi anndaa fii ɗum ɗon few. Ko ɗum watta ko wi'eten kon, ko si en yaajini yewtereeji ɗin, si waawen anndude piiji goo kadi ko tawata on tigi anndaano, ɓay min hari mi anndaa fii ɗum ɗon few. Haray Aamadu, ko Fulakundaajo, ko mi sikki mi yejjiti, ko yewti mi ka wonɗon, haray hiɗa hiwra, hiɗa salmina. En naatanay taali e tindi e haala Pular. Hiɗen anndi Busuriyu gayntuɗen taalol men ngol, baabe makko yewtuno mo piiji jowi ko waɗa. Kono e nder ɗin piiji jowi, kanko o yiltindiri ɗi. Hiɗen anndi o howirno hoggo makko ngon guri. O waɗi kadi, o howi kadi hakkunde ka suudu makko e ka o gollata ɗon fii yo yahu e ɗowdi, o arta e ɗowdi. O watti ñaameede ñaametee welɗo tun kadi. Ɗun ɗoo ko yewtiden ɗoo ko fii en artu annditen haray ka wonnoɗen ɗon. Kono ɓay non hiɗen anndi o yahuno yiidi e ɗuma, e honno e cernoojo waliwuujo on, on haalanno mo ko honɗun. Ko wi'no après kadi ɓe inni mo yo humo e ɓeyngu makko, ɗun ɗon fow hiɗen anndi ko o waɗunoo kon. Mi anndintinay tun woni seeɗa, naa ye yiltito. Ɓay non o waliijo yewtii mo fop, o jooɗike, o ndaari, o tawi jaka ko fow o bonnu. E jaka ko bonnere o waɗi ko o yewtaa kon fow. O ronki annde honɗun o wi'ata ka o jooɗii ɗon. On tuma waliwuujo wi'i mo, "Miɗo anndi ka jooɗiɗaa ɗoo, hiɗa miijii ko honno wattirtaa ɗii bonnereeji ɗoo fow." O inni, "Kono ɗii ɗoo piiji jowi, ko nayiiji ɗin ɓuri e ɓurɗaa waɗude ko wi'etee haray ko ɓoyli e muuɗun moƴƴa." O inni, "Ɗii ɗoo non," o inni, "piihun gootun no ton kun duwaɗaa attorde." Hiɗen anndi si goɗɗo waɗii bonnere go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, si tawii kadi non a faalaama yiltude, wattaa nden bonnere ɗon moƴƴere, no woodi ton taw ko duwaɗaa adorde. Ko wano non kanko o yewtiri mo, o inni no woodi ko duwaɗaa adorde. O inni ɗun ɗon non, haray a yahay miijitanoɗaa hoore maa ko honɗun duwaɗaa adorde ɗii piiji ɗi bonnuɗaa ɗoo. O inni min mi waawataa ma haalande ko honɗun ɓurmaa haanande. Min mi yewte tun piiji ko waɗɗaa kon. O inni haray non ko piihun honkun mi adorta e ɗii piiji ɗoo fow, wattitugol bonnere ko mi waɗi kon. O wi'i oo'o. O inni baaben maa nde yewtunoo ma ɗii piiji ɗoo fow, ɓe wi'uno ko e hoore ganndal maa, an kadi yaa miijito ko honno waawataa gerdude, yaa moƴƴin. Waɗuɗaa ko ko waɗɗaa ɗoo bonnere woni e muuɗun. Tagaaɗo no waawi waɗde o ko hakkundeejo. E inni jooni non, fii yaa wattu ɗii ɗoo, kun piihun kadi kun artuɗaa waɗde on jooni ko an suɓata. Ko honɗun duwaɗaa moƴƴintinde ko ɓuri e hittude taw? Ɓeyngu maa hino dogu maa. Kawtal maa hino dogu maa. Jawde maa hino boni. E hiɗa ñaami ñaameteeji, fewndo mo yi'ii ma, hiɗa reeni, hiɗa wondi e nawnahoy, ɓanndu maa kadi no heewi. Jooni ko an anndi ko honɗun e muuɗun tanƴinɗaa ɓuri hittude e maa. O tawi haray o waliyuujo alaa mo yewtude ɓuri ɗun ɗon, yo gollir haqqille makko ɗen. O miijii non ɗoo hannden kadi, kanko Busuriyu ɗoo, gila ɗoo naɓi yeeso, ko ko moƴƴi tun o faalaa waɗude. Sabu ko ko waɗi ɗoo fow himo faalaa ittude ɗun ɗoo o watta ko moƴƴi. O waynitii. O ari ka makko, o naati. O jooɗii, o miiji non jooni ɗii piiji ɗoo nayi. Ko honɗun o duwaa attorde? Ko honɗun ɓuri hittude e makko tigi tigi? Ko yo ittu guri ɗin, ko yo artir ɓeyngu makko, ko yo ittu ko o howi o ñappi kon haa ka golle makko, ko yo wattu accude haa o weele o ñaama, hara o ñaamaali ñaameteeji welɗi, ɗii ɗoo fow hino doga ka hoore makko ton. O annditi, o inni wo yo artir ɓeyngu makko. Ɓe inni mo ko piihu gootun o duwaa attorde. O attori ɗun ɗon, o yahi o jeejitoyi, o holli faljere makko nden, o tuubiti. No wi'ireten non, tagaaɗo no waawi waɗde o ko hakkundeejo, haray ɓe faami mo, ɓe wallitii mo, o hetti ɓeyngu makko, ɓeyngu makko arti. Ɓay ɓeyngu makko arti, on tuma o itti ko o howiri kon guri ɗin. Fop hawka. O itti ko o howi, ko waɗi kon kadi o ñappi haa ka golle makko, ɗun kadi o itti. Ñaametee on kadi o watti ñaamude no woniri non. O woni ɗon, o fuɗɗii gollude, o wondi e ɓeyngu makko. E nder ko wondi e ɓeyngu makko kon, Alla okkidi ɓe ɓiɗɗo, ɓiɗɗo gorko. Hari o maraa ɓiɗɗo. Ɓay Alla okkii mo ɓiɗɗo, o weltii, ɓay hiɗen anndi pellet mo heɓii ɓiɗɗo ko haa ɗon. O inni ɓiɗɗo makko on Saran. Kono oo ɓiɗɗo makko, o ndaari oo ɓiɗɗo makko, no hiɗen anndi boobo penu, no njanɗirta non, njannde woo njannde, ñannde woo ñannde, a yi'ay e njanɗuki e on tigi. Neeɓataa wi'a on tigi watti uddite gite ɗen, maa on tigi watti ndaarirde to, neeɓataa inna boobo watti townde honndu, maa watti moosu. Sifa ɗin piiji fow ko non ñannde woo ñannde. Kono o ndaari o tawi, kanko e ɓeyngu makko ɓe yi'ide e gite oo boobo on, hino ko gite yoo, kono gite ɗen wa haa tigi tigi wa gite tagaaɗo. Ɓe ndaari kadi fewndo ka hoƴƴudu makko ɗoo, gila ka hoƴƴudu haa ka hoore. Ɓe tawi goɗɗun no fuɗude, no wawde wa si no fuɗude e makko, tawi ɗun ɗon wonaa leeɓi ko ɓe woowi yi'ude. Ɓe aani moƴƴa. Ɓe ƴetti oo boobo, ɓe yahi ka ñawndooɓe ɓen. Ndaaruɗo woo kadi wi'a kañun pellet anndaa ɗun ɗoo ko honɗun. Ɓe naa no gasa iway, si on janɗi ɗoo seeɗa, ɗun ɗoo iway. O woniri non, o woniri non no boobo on janɗirta non. Ɓe ndaari, ɓe tawi gila daande makko nden ɗoo, naɓi hoore nden, haray fow hino anndi ko wi'etee benjaare, maa woɓɓe wi'a saŋalde. Koy kulloy tosokoy, hara hikoy mari conken hoy, conken hoy. Woɓɓe inna ko no mari kure. Woɓɓe inna hino mari ɗun ko ko seeɓi. Fow no anndi ɗun, woɓɓe wi'a benjaare, woɓɓe wi'a saŋalde. Wota wi'u tun benjaare, ɓe inna o ko saŋalde wi'etee, maa wi'a saŋalde, ɓe wi'a ko benjaare wi'etee. Ɓay no gasa haray ka yewtere ton, ɗin ɗon ɗiɗi no gasa haray no woodi ko seedi, kono ɗoo ɓay ko en faamotir, adden ɗi ɗiɗi. Kon ko ɓe wi'unoo ɗon ko leeɓi woni e fuɗude, tawi ko ɗun woni e fuɗude e makko. Ko goɗɗo yi'aali haa hande. Annde, pellet, ko honɗun on tigi waawi waɗde? Ko honɗun o wi'ata? Kanko Busuriihu o winni ɓeyngu makko, ko honno non gerdeten? Ko honno ne'irten oo? E yi'ii oo noone ko woni e yaltude e makko ɗoo. O wi'i alaa no ne'irten mo, sinaa no ɓiɗɗo ne'irtee non. On tuma kanko Busuriihu o annditi, o wi'i yo yiltitii ka oo mawɗo waliwuujo on, o lanndoo mo kayfiya ɗun ɗoo, ko honɗun woni ɗun ɗoo ko yalti e oo ɓiɗɗo makko, ko paykun juntu wonɗon heɗaade ka taali e tindi e haala Pulaar. O yahi ka on mawɗo wonnoo ɗon, ɓen mawɓe non ko jindayɓe, wonaa jooɗiiɓe nokku ngootu, ɓe iway ɗoo e hoɗo, ɓe yaha e hoɗo ko non. Ka ɓe daakinoo ɗon, ɓe wi'i mo, "Ee, ɓen ɓe yahiino." Ɓe wi'ino ɗoo neeɓi. Ɓe inni ɓen no waliwuɓe, ɓen kadi ko jindayɓe, yaha e koɗooli, yaha e koɗooli. Wonaa wonde haray ko jooɗiiɓe nokku ngootu. O waɗi tefoore, o tefi, o tefi, o tefi, haa o haalnaa innde diiwal ka ɓe woni. Tawi ka ko woɗɗi. O ari o yeetii ɓeyngu makko, o inni wo ɓen ɓe yahunoo lanndagol fii muuɗun, ɓe diiwal nokkel kaariwal. Ɗun non fanɗi fow ɗoo, o yahay ɗoo yontere yahugol e argol. On tuma ɓeyngu makko inni, "A, jooni non on naɓoray non Saran kaa ko gaa accoton mo?" O inni, "O'o, mi naɓortaa mo." O inni, "Ɓen ɗon si ɓe yewtaama, Alla no okki ɓe ganndal e faamu. Piiji buy ɓe faamay, gasa hara hay si ɓe yiiraali gite maɓɓe ɗen." O waɗɗii puccu. O ɗaɓɓi gooto ko ɗowta mo. Sabu si goɗɗo no fokkiti ka woɗɗi, an tun e buruureeji, on tigi ɗaɓɓay gooto mo yaada. O yaari non haa o hewtoyi e ngal diiwal. Ɓay ɓen cernooɓe yi'ii mo, kamɓe tigi ɓe ŋalɗi. Ɓe yi'i mo, ɓe tawi e ngal ɗoo yeeso makko ngon wa'aano wawnoo ko ɓe fottunoo oya tuma. Ɓanndu makko ndun wa'aa wa ko ɓe fottunoo oya tuma. Ɓe tawi kadi yeeso makko ngon ñuɗaaki ñuɗande ɓiɗaare. Ɗen anndi goɗɗo si o ɓiɗike, a yi'ay tun yeeso ngon anndaa. Si on tigi kadi no weltii, a yi'ay tun kadi yeeso ngon anndaa. Ɓe tawi ɗoo ɓe wi'ataa himo weltii few, few, few. Kono non weltaare no e makko. On tuma o ari o hunii laawol, ɓe yewti. O yewti ɓe fii ɓiɗɗo makko on, gila ka o jibinaa haa ka o fewndii ɗoo. On tuma ɓe wi'i mo, ɓe inni en innuno ko piihun ɓurkun e hittude attortaa e nder bonnereeji ɗi waɗɗaa ɗin. Ko honɗun e muuɗun attornoɗaa? O inni wo mi yahuno mi jooɗii mi miijitii, mi tawi ko ɓeyngu an mi artirta. Ko on ɗon mi wondunoo, mi waɗi ko mi haanaa waɗude, haa o dogimmi, o yahi. Tawi le himo mari goonga. Ko on ɗon mi artirno. Ɓe inni awa. On tuma ɓen cernooɓe inni mo, ɓe inni ngal kawtal maa ngal wondunoɗaa, dogunooɓe acciti cuuɗi mun e cuntuuje mun e kowle mun e leɗɗe mun yahi fattoyi nokku goo sabu luuri hino tampini ɓe, tawi ɓe waawataa hoɗude ka maɓɓe. O inni a miijitino fii ɓen ɗon? A sikkay ko mesalal goɗɗo waɗi ka hoore makko. O'o. O itti guri ɗin. Hii. Kono non ɓen dogunooɓe acci jooni ka maɓɓe woni ɗon caabeeji. Ko honɗun woni saabeere? Ko honɗun woni caabeeji? Yan sinni caabeeji haray e duɗɗi ni. Saabeere ko wootere. Ko huunde ka tawata hara hoɗaaka, wi'en hara suudu no ɗoo jon goɗɗo jeyɗo alaa. Arɗo woo reway tun, arɗo woo waɗay ko faalaa, wona haa bona ni, yanira ni. O inni ɓen ɗon ka maɓɓe hannde ko non wa'i. O inni hiɗa tanƴinii e haqqille maaɗa haqqe kawtal ɓen doguɓe ma ɗon, wonaa ɓen ɗon duwanoɗaa artude e muuɗum tawo. O inni ko wurin ɓen kadi wonayno tawaaɓe e walluɓe ma e ɗowtuɓe ma addoy ɓeyngu maaɗa. O inni hiɗen anndi kawtal ko jooɗodal, kawtal ko wallindiral, kawtal ko wondigal, ko kawtal ngal kadi ɗowtete ma ka moƴƴi ton, e ka boni ton, e ka weli ton, e ka metti ton, ɓay ko kamɓe wonduɗaa. Ko honɗun woni ɗun? Si a waɗii dennabo, ko kawtal ngal arata. Si a waɗii peera, ko kawtal ngal arata. Si a heɓii tanaa, ko kawtal ngal ɓattotoo. Si woɓɓe goo wi'ay yo ɓatto. Wano non, wano non, wano non. O inni naa ɗun o wannoo. Ɓe inni awa ko ɗon ko faljere nden woni. Ɓe inni kon ko ɓiɗɗo maa ɗon kon ko heɓi mo ɗon. Ɓe inni ko noone goo kadi yaltiti ɗon. Ɓe inni haray ndaaru kadi ko honno wattirtaa ɗun ɗon. O wi'i ko honno non mi duwaa waɗde? Ɓe inni hiɗa anndi ko honɗun duwaɗaa waɗde. Kamɓe ko taƴayɓe yewtere nden ɓe liɓa. No wi'irten non piiji buy hino woodi. Ko haqqille maa ɗen gollirtaa. Ko an udditata haqqille maa ɗen, waɗa ton miijo, ɓeydaa ton, ɗuytindiraa ton, haa waawaa heɓude haqqille goo. Wonaa ko woni woo goɗɗo haalante. Naa yontii defu haa gayna, rotta, wifa haa ɓutta, longine, wi'a kadi maa on tii ɓennane. Waawataa wonde. Ko maa waɗaa ton goɗɗun goo ton an kadi. O weltanii ɓe, o du'anii ɓe, o jonni ɓe coggu goro, kanko e mo ardi on ɓe yiltitii. Ɓay ɓe hewtitii, ɓeyngu makko lanndii mo. O yewti. O wi'i himo faalaa artirde kawtal ngal. O inni wo kanko o tanƴinii si kawtal ngal artii no gasa ko ko nangi ɓiɗɗo maɓɓe on ɗoo iway. Ɓiɗɗo makko on jooni wonii paykun. Kono si o yaltay ka yaasi, ko maa ɓe ƴetta wano lincun, ko wi'etee ko wano kaalaare maa ɗun, maa ɓe waɗa ka hoore makko. Ɓay ko ɗen bulle bulle fuɗi e hoore nden. Gite ɗen kadi, si a yi'ii a sikkay tun ko gite, kon ko wi'uɗen ko benjaare. Ko non gila ka daande hoore nden wa'i ko yeeso ngon tun, kine ɗen e hunduko e ɗuma ɗun ɗon no hunduko goɗɗo. Kono gite ɗen e hoore nden ko fuɗi ton kon ko ɗun ɗaa. Ko goɗɗo yi'aali haa hannde. Kanko Busuriyu, o nodditi diiwal ngal, mawɓe ɓen, o torii ɓe yaafuyee, o torii ɓe ballal, yo ɓe wallu mo no ngal kawtal makko dogunooɓe, sabu ko o waɗi kon no artira ko ella waɗunoo. Cuuɗi ɗin ko boni kon o wattay. Kowle ɗen ko yani kon o wattay. Sifa ɗin piiji ɗon fow o waɗay, o watti kadi fop. Ɗin ɓeynguureeji saakinooɗi yahaa jeejaa artiraa. Kono paykun kun no woni ka woni. Paykun kun woniri non, kanko Saran. Tawi kala ka o yahi, ko paykoy koy woɓɓe haray hino jala mo. Yi'uɗo mo o woɓɓe no sowndodira, woɓɓe haray hino huli mo. Hiɗen anndi goɗɗo si tawi heɓii ella hun sifa ɗun ɗon ko yimɓe ɓen tawata woowaa yi'ude, hannden kadi a wonay tun feereejo. Tawi paykun kun waawataa wondude hay e gooto. Naa le neene makko e baabi makko tun o wondata. Ko o paykun maa on tii yaha fijida e paykoy koy. Ɓe diwida, ɓe latida, ɓe ƴawida, ɓe jippoda. Kono tawi o waawataa waɗde ɗun. Woniri non haa Saran on janɗi. Tawi non jooni ɗen kure ko woni ka hoore makko, tawi ko nangata waywa benjaare kon hari janɗi, ko ɗun janɗata. Ɓe innayno ɓe ittu, nde ɓe itti woo arta, nde ɓe itti woo arta. Haa jooni ɓay tawi o janɗi, o woni aaden feereejo. Woɓɓe yi'ayno mo tun doga. Tawa le hara kanko ka nder ɓernde makko, himo anndi himo wayi wano ɓe wayi non, wonaa fii mbaadi makko ndin, kono wayi ko ɗun kan kadi ko sifa ɗun. Kono ka yiɗaa mo himo buumi ko accitata, ko berka o yi'ira. O woniroy non haa ɓay duuɓi towi. Hiɗen anndi no ara e, yo Allah dandu arde e saa'iiji haa goɗɗo tawa hoore maa tigi tawa mettitii ma. Hara on tigi hannden kadi waawataa, o tawa hay alaa ka o yaha, alaa mo o wonda. Ɲande goo o inni neene makko e baay makko, o inni wo kanko o yaltay. Wo o yahay nokku goo ka tawata hay gooto alaa. O hoɗa ton. Ɓe wi'i wota waɗ ɗun, o inni wo ko ɗun o waɗata. O inni ɓay hay gooto faalaaka mo. Ɓe inni menen meɗen faala ma, ko menen, ko men neene maa e ba. O inni hii, o inni kono wonaa enen luttata wondude. O inni hannde si mi yaltii woɓɓe dogay lan. Si neeniraaɓe goo yi'ii lan, ɓe ƴettay paykoy maɓɓe koy ɓe naada. Si paykoy koy yi'ii lan, hara hiɓe sappondirammi. Woɓɓe hino tutta, woɓɓe hino yenna, woɓɓe hino bugoo lan piihoy. Kala ko on tigi, si ko leemunneere bonde on tigi hocci, si ko manngoore bonde, si ko hayre, ka tawata yimɓe reenaa, ɓay nde wonde wano mawɓe ɓen tun ɓe inna accee, accee. O inni o ronkii wuurugol ɗan ngurndan ɗon. Tawi himo yurmi. O inni baay makko yo jonnu mo puccu. O haɓɓi cawlu makko. Ɓe alaa ko ɓe garaali, ɓe tawi ɓe waawataa. O wi'i kanko o yaltay fes, o yaha. O yalti, kanko Saran, fes. O ƴetti puccu makko. O yaari non, o yaari non, o yaari non, o yaari non, haa o yalti diiwal maɓɓe ngal fes. Ka jooni o naati e leydi goo. O yahi haa e hakkunde buruure. Ka buruure ɗon no waɗi pete, ndiyan hino woodi, hino laaɓi, hino deƴƴi. O miiji e ɓernde makko, o wi'i ɗoo ko ɗoo o hoɗata kanko tun. Tawi himo ɓattii e diiwal goo, kono naa ka nder diiwal nder ton tigi tigi, jooni himo ka buruure ɗon. O woni ɗon, o waɗani hoore makko ɗon cuurun, o soppi leɗɗe, o moƴƴini cuurun. O fuɗɗi wuurangol ɗon hoore makko. Ɲande goo, o immii, o yahi e ngal diiwal, o yahi ka saare maɓɓe ton. O yahi, o soodi gerto, ɓay hari baay makko ko fokkitnoo jonnu mo mbuuɗi seeɗa. O soodi gertooɗe, o addi, o watti newde ɗen gertooɗe. Ɗee gertooɗe non, ɗe yeñi moƴƴa. Tawi o heɓay boofo buy. O ƴettay oo boofo, o yaha ka saare tun. Haray mo buumii, goɗɗo yi'ataa, si a yi'ii mo fayda a waawataa faamude moƴƴa, a yi'ataa hay fuy anndaa e makko. O yeeya, o immoo o arta. Woni ɗon haa ɲande goo on lanɗo wonɗo e ngal diiwal e mbatulaaɓe mun, ɓe yahi waaɲo ka buruure. Ɓay ɓe yahi waaɲo, waabiliire ndiyan maaɓi ɓe ton. Ndiyan ari moƴƴa, tiiɗuɗan. Hiɗen anndi non ka men, si ndiyan arii moƴƴa, a waawii ɗuwaade fii wota towru moƴƴa woo ka nder buruure, ko si a sorii e ley leggal. Hiɗon anndi kadi ka men, ɓe inna si ndiyan no arde wota goɗɗo soru e ley leggal. Ko fii honɗun ɓe wi'anta ɗun? Ko wano parɲitte, ko waɗata kon, ɓe inna wota on tigi soru e ley leggal. Oo lanɗo e ɓee suufaaɓe mun, ɓe ari ɓe darii ɗon e ley lekki. Waabiliire ndiyan tiiɗunde ari. E nder ndiyan ko arata kon farɲittere waɗi. Moolanaande. Ari ka lekki ka ɓe lanɗo on ba e ɓee ɗaa ka darii ɗon. Suufaaɓe ɓen fow maayi ɗon. Lanɗo on leggal ɲoƴƴi koyngal makko ngal waati kanko o maayaali, kono ka o woni ɗon o waawataa iwde. Tawi non Saran ka woni to o nanii hito nden farɲittere. Loyngol ngol taw ɗun ɗon tun maƴini mo, tawi ka woni ɗon woɗɗaa moƴƴa. Woni haa ndiyan ɗan ɓay helti, o yalti ka cuurun makko. O nani hino faabina. Kono en anndi si goɗɗo no faabinde e buruure, ka tawata haray no deƴƴi, no nootitoo, no metti faamude ko honto hito ngon woni e iwrude. O heɗori non, o jokki hito ngon, o jokki hito ngon, o jokki hito ngon, haa o hewti, o ari o tawi, o yi'i goɗɗo Yimɓe no, woɓɓe no maayi, pucci hino maayi, leɗɗe no ñoƴƴi ɓe. Gooto on ɗon hino ñoƴƴi leggal ngal, leggal no ñoƴƴi koyngal ngal, o waawataa sortude koyngal makko ngal. Kanko non Saran o anndaa o ko lanɗo, o lanɗo kadi anndaa o, meeɗaa yiide o. On tuma o ari. No o hewtirnoo henndu ndun tawi hino tiiɗi, ko o waɗunoo ka hoore makko on, o yaltataa hara o waɗaa nde kaalaare ka hoore, o suumi hoore makko nden, fii wota goɗɗo yi'u mo, ɓay yimɓe ɓen dogay mo. No o hewtirnoo ɗon, o wi'i o uggino, henndu ndun ƴetti kun kaalaare nden, wiiri to. Oya taw ɓay lanɗo yi'i mo, yi'i hoore nden, tawi ko hoore benjaare. O udditi hunduko. O fuɗɗii hulude taw. Goɗɗo yo ɓado wallugol ma hara hiɗa huli on tigi. On tuma o inni, o yewti lanɗo on, kanko anndaa ko lanɗo. O inni, "Hay sa hulaali, mi faala wallugol ma ka ñoƴƴiraa ɗon." Kisan lanɗo on miiji e ɓernde mun, "E, ƴakay mo wowla, ƴaka ko tagaaɗo." O ari, o towni ngal leggal, salndu leggal ko ñoƴƴi lanɗo on kon. O towni, o wi'i yo lanɗo on pooɗu koyngal ngal. Tawi lanɗo waawataa memminde koyngal ngal. Kan kadi ka o towniri salndu ndun ɗon, o waawataa townirde junngo wooto, o sorta koyngal oya ngal. Tawi hino teddi. O miijii non jooni ko honno o gertata. O inna yo lanɗo memmi, tawi lanɗo o waawataa memminaade. Kono ɓay Saran kadi Alla no okki mo haqqille, o joɗɗintini salndu, no accitirnoo salndu ndun e hoore kel ngal. Lanɗo on sonki kadi. No muusi. Goɗɗun ko ñoƴƴinoo tappi, a ari, a itti, a accitii ɗon kadi. O yahi o ɗaɓɓi ɓoggol. O addi ngol ɓoggol, o humi ɗon e binndeere lekki. O pooɗi ɓoggol ngol, o ari o jonni lanɗo ngon, yo lanɗo on jogor juuɗe mun ɗen ɗiɗi ɓoggol ngol. Si o townii salndu ndun, oya jogoo ɓoggol ngol, ɗay sabu jooni hara o heɓi ka o daasoo. O pooɗa ɓoggol ngol wa wonɗo e ƴoogude. Lanɗo on tawo, ɗun ɗon tun tawo ŋalɗini mo. Ɗen haqqille ɗon, ɗun ɗon non ko ko yaawi tinna tinna o waɗi ɗun. O towni salndu ndun. O inni, "Si mi townii salndu ndun, mi konta e laawi tati. Si mi inni go'o, ɗiɗi, tati, mi towna no mi towniri, pooɗoɗaa." O wi'i, "Awa." O towni salndu ndun, o inni, "Go'o, ɗiɗi, tati." Lanɗo on way wasi no jogitii ɓoggol ngol, way wasi ƴoogay, pooɗi, pooɗi. O sorti. On tuma tawi non jooni o lanndii non lanɗo on, o inni ko honto o yahata. O inni o haalni mo diiwal ngal. Lanɗo on inni, "Hiɗa anndi ko hombo woni mi min?" O inni, "Ooyo," o inni, "Min mi anndaa ɗoo hay e gooto, mi yahay non ka saare, mi arta." O inni, "Ko honto hoɗuɗaa?" O inni, "Ko buruure ɗoo mi hoɗi." O lanndii mo honto o iwri. O inni, "E," o inni, "Ɗun ɗon ko taariika moolanaɗo." O inni, "Awa." O inni, "Min kadi ka diiwal," lanɗo on wi'i, "Ka diiwal ɗoo mi hoɗi." Lanɗo on wi'aali mo ko mi woni lanɗo on. Ɓay o ndaari o tawi oya anndaa mo. On tuma o ƴetti nden kaalaare ko henndu ndun ƴettunoo itti ka hoore makko kanko Saran, o haɓɓi koyngal ngal, o ƴetti lekkoy ɗiɗoy, o waɗi kuma lekkun ɗaa, o waɗi kuma lekkun ɗaa, ɓay o anndaa si tawi koyngal ngal helii maa helaali, o haɓɓindiri ɗon haa moƴƴi. O yahi o addoyi puccu makko ngun. O ƴawni ɗon lanɗo on. O inni yo lanɗo on yahu. Lanɗo on wi'i, "Min mi waawataa ƴawde ngun puccu min tun mi yaha. Accu kan mi ƴawa ɓaawo, naɓaa lan." O inni, "E," o inni wo kanko yimɓe ɓen yiɗaa mo. O waawataa yahude ka yimɓe woni. O inni, gila o ari ka diiwal ɗoo, ka takko diiwal o hoɗi ka buruure ɗoo, o inni ko hannde goɗɗo yi'inoo wa'i non. O inni, "An tigi ko yi'uɗaa mi, mi yi'uno yeeso maa ngon. A huluno seeɗa." O inni, "Jooni non si en yaadii non ka hakkunde saare ton." O inni, "Ko mi yahoowo kadi, mi yahay mi yeeya ton boofo. Mi yiɗaa ɓe anndan no mi wa'i, jamaa on dogan mi." O inni, "Min mi dogataa ma, goɗɗo kadi dogataa ma." Ɓe yewti ɗon haa o inni, "Awa jooni mi ɗowtete haa ɓadoɗaa. Ɗon mi accidete e mun." Saran waɗi non, ɗowti mo. Tawi lanɗo on no waali ka hoore puccu, o waawataa jooɗaade, o walli mo e hoore makko. Oya jogitii yeeso lagambal ngal, naa puccu ngal alaa dogude dey, ngu yahay woni yaadu doy. O jogitii lagambal puccu ngun, ɓe yahi haa ɓe ɓadii. Kono ɓay eɗen anndi puccu no mari haqqil. On tuma o inni, "Awa ko haa ɗoo mi arno, jooni haray mi yiltitoto." Lanɗo on inni, "Mi karhataa ma, yaa ar." O inni, "Kono haalanan ko honɗun faalaɗaa. Mi ndaaray si miɗo waawi feere waɗangol ma ɗun." O inni, "Awa." O inni, "Ko mi faalaa yaa waɗanan." O inni, "Ko si a yaltii ɗoo a hewtii ka maa." O inni, "Kala attiiɗo hiwraade ma, yaa addu on mi wonda e makko, min kadi mi wonda e tagaaɗo ka mi woni ɗoo." O inni, "Ko sabu ɗun ɗoo doginimmi ka amen, hara mi wonda e goɗɗo tagaaɗo. Non ti waywaade o, o ara mi wonda ɗoo, nii tun. O wuura takko an." O inni, "Ko ɗun mi faalaa." O inni, "Awa." Ɗoo yo ya fokkitude. O inni, "Yaa anndi min ko mi woni lanɗo on ɗoo. Sara wii ɗii pucci ɗi mi yiino maayiɗaa e ɓen suufaaɓe ɓe mi yii, mi anndi ko goɗɗo hikkiiɗo nokku goo woni ɗoo. Kono mi anndaa non si tawii ko an lanɗo on tawaa e ɓen mayɓe ɗon, e si tawii ko a suufaajo, kono mi e haqqille an, ɗii pucci ɗon e ɓen jogiiɓe ɗin aalaaji ɗon, ko ɓattiiɗo lanɗo tun jogotoo ɗun." O inni, "Kono ɓay a yewtaali, haray min kadi alaa ko mi wi'a. Ɓay mi anndaa ko hombo e mooɗon, ko hombo woni hombo." O inni, "Aa, ko min woni lanɗo on ka diiwal ɗoo." O inni, "Awa min kadi mi fodii ma." Lanɗo on wi'i ɗun. Lanɗo on inni mo, inni, "Miɗo waaw ma jonnude jawdi." O inni, "Oowo, o faalaaka jawdi." O inni, "Awa min kadi mi fodii ma. Si mi fottii mo mi attii fottude on, hiwrii lan, ari e an, ɓaa ko min woni lanɗo on, mi adday on non hoɗiɗon ɗoo. Wonda e goɗɗo, ɓaa a wi'i lan ko ɗun faalaɗaa." O wi'i, "Awa." Saran ari ɓaawo puccu ngun nii, mbessorii ngu nii doy, on tuma ngu jokki laawol ngol. Ngu yahi. O yahi haa ka o naatoyta ɗon ka tata makko, o fottaali hay e gooto. Lanɗo on no jogii bareeru. Ka o fokkitata naatugol ɗon, bareeru makko ndun yalti, ndu wotti. En anndi bare ko ɲanne, bare attoto anndude, ndun ɗon ndu wotti, ndu wotti, ɓay hari ɓe fow miijinoke honto lanɗo on woni. Bareeru ndun yaltitoo. On tuma ɓiɗɗo lanɗo jiwo on, mo mari ɓiɗɗo jiwo, on kadi yaltitoo, haynii baaben mun. Kisan lanɗo on noddi bareeru ndun, ndun no wi'ee Saafaandu. O inni, "Saafaandu, Saafaandu." Yo Saafaandu ar e makko. Kono ko yewta ɗun, tawi jiwo on no inna, "Ee, baaben, ko honto wonnoɗon, baaben?" O dogi o ari. Himo nodda bareeru ndun, tawi o faalaaka yo ɓiɗɗo makko on ar e makko. Ɓiɗɗo makko wi'i, "Baaben, ko honɗun waɗi?" O noddi bareeru ndun, bareeru ndun jokki laawol, ari haa ɓadii mo, jokki laawol muuɗun yaari to. Ɓiɗɗo makko on ari haa ɓadii mo, jogitii mo, hiwrii mo. On tuma lanɗo on wulli. Waati ɓe, on tuma fow yaltito. Ɓe ari ɓe walli lanɗo on, o jippii. Ɓe naɓi mo, ɓe addi ɲawndooɓe ɓen. Kono tawi lanɗo on no wullude. Ɓe inni, "Ee, oo lanɗo heɓii muuseendi. Si goɗɗo arii haa wulli, ebba ɗun ɗoo ko muuseendi." Ɓe inni, "Hii, hino koyngal ngal." Ɓe ndaarli koyngal ngal, ɓe tawi ngal helaali, kono ngal tappike. O yewti ɓe ko honno woniri farɲitere nden. Fow wi'uno ɓe nanno hito nden farɲitere. Ɓe inni ko alhamdulillahi, ɓay o maayaali. O inni, "Hii." O inni, "Kono suufaaɓe ɓe o yaadunoo ɓen, ɓe taton non ko ɗon ɓe heddi." Ɓeynguureeji maɓɓe ɗin heyɗintina, yewta, yarlina. Lanɗo on tawi hino wullude. Ɓe lanndii lanɗo on ko honɗun woni o, si tawi haa jooni hino muusude. O inni, "Hii." O inni, "Kono wonaa koyngal ngal woni mo muusude." Ɓe inni, "Ko ɓernde." Ɓe inni, "E, a tappino kadi ka ɓernde?" Ɓe inni, "O woye." O wi'i o tappaaki ka ɓernde few. O inni si o tappino ka ɓernde, o anndaa si o maayataano. O inni ko muusu ɓernde o wondi. Tawi hino satti honno o yewtirta. Ɓay jamaa on saakike, o noddi ɓeyngu makko, o noddi ɓiɗɗo makko on, o yewti ɓe non ko hombo walli mo, ko honno woniri, ko honno e honno ɗun ɗoo fow woniri. O wi'i non wo o ƴettanii on ahadi. O yewti ɓiɗɗo makko on ko sutinoo e makko, jaɓɓagol mo, hiwroo mo, ko ɗun hay si o faalaaka, o faalno yo bareeru ndun ara. O wi'i kono o ƴettanii on ahadi. Jiwo makko on inni, o inni, "Baaba en, ɓay tun Alla waɗii sabu on ɗon, O dandii on. Kon ko o dandi on ɗon, o wallitike on ɗum ɗoo. O inni min kadi mi wonay, mi waɗay ko o wi'i kon. Miɗo iwtiri ɓaawo mon. Kono tawi neene makko faalaaka few. Lanɗo on haalaali koy kadi honno oya wa'i. Ɓeyngu lanɗo no inna goɗɗo hoɗuɗo e buruure. On ko honto iwri? Min mi anndaa on ka diiwal ɗoo. Ɓe inni wo ko diiwal goo iwi. Ɓe inni ko honɗun non hoɗini mo ka buruure kanko tun? Ɓe yewti ɗon haa tawi kanko o faalaaka fes. Debbo on o seytini moƴƴa. O iwi ka ɓe woni ɗon. Ɓay kono tawi jiwo lanɗo on kañun wakkilike, weeti bimbi, ɓe haɓɓi cawlun makko. Lanɗo on ɗowti mo. Ɓe ari haa takko ka saran, ka buruure ton, saran on tuma yaltoyi. Yi'i oo lanɗo, yi'i jiwo labaaɗo. Mo yi'aali sifa mun haa hande ŋari. No jooɗii e hoore puccu. O miijii tawo, o faamaali. Ɗun ɗoo no dii mo haqqilla ɗen. Goɗɗo mo hiwrondirtaa hay e gorko, tawa ko sifa oo suddiiɗo labaaɗo ɗoo, ko o ari yo ɓe hoɗidu kaa lanɗo on ari wi'ugol mo waawataa. Ko honno o ɗay jooni piiji fow hino ukkondiri ka hoore makko. Ko paykun juntu wonɗon heɗaade ka Taali e Tindi e Haala Pulaar. Ɓe jippii. Lanɗo on ari inni mo, inni oo ɗoo ko ɓiɗɗo an nii. Ko oo ɗoo waɗunoo ko wi'unoɗaa lan kon. Ko lanɗo on faalaa wi'ude ko oo ɗoo arnoo hiwri lan. O inni jooni e hino mo ɗoo. Saran no waɗi fahin ɓay kaalaaje ɗen mo jogii ɗe buy, mo waɗi fahin haɓɓi hoore makko nden. Jiwo on ndaari mo, inni, "A, ko honɗun waɗi on ti alaa yi'ude yeeso makko ngon moƴƴa?" O lanndii ɗun baabe makko, baay makko inni, "A yi'oyay ton. No woodi piiji goo ko yewtaake no gasa haray o hersu." Baabe makko kanke tawi faalaaka haalde. O jippii. Ɓe yahi ɓe naati doy ka cuurun. Tawi cuurun kun no yaaji seeɗa. On tuma ɓiɗɗo lanɗo on yiltitii. On jiwo non o inni, o lanndii non, o inni, "Ko honɗun non faalɗaa yo mi waɗu ɗoo?" O inni, "Hay sara wi'i fus mi faalaaka yo waɗu, sinaa en hoɗidu ɗoo." O wi'i, "Awa." O ittataa koy lincun kun ka hoore, kun no ka hoore makko tun. O waɗani mo danki. Kanko jiwo on, o yahay kanko, o immoto, o yahay ka saare, o yeeyoya, o ara, ɓe wonda ɗon. Jiwo on defana ɓe, ɓe ɲaama. Tawi mo ne'i gerto buy, tawi ɗe yaajii moƴƴa. Ko boofo gerto on, ko ɗun nde woni woo yahata. Ɲande goo o fokkiti, jiwo on inni mo, "Accu yaaden." O inni, "O woye." O inni, "Accu tun yaaden." Ɓe yewti ɗon haa jiwo on karhi mo. O inni, "Awa, mahe yaaden." On tuma ɓe immi, ɓe yahi. O yahi ka himo mari kiliyanɓe, ka o naɓata boofo on. O ari yeeyugol ɓe boofo on. O yeeyi ɓe boofo. A sikkay tun nde wootere tun hendu waɗoyi. Tiiɗundu. Hendu ndun ari ɗoo, rondi kaala ko o wannoo kon ɗoo, yanoyi to. Fop haawii, wonnooɓe ɗon ɓen fop, mo kala huli, mo kala woɓɓe dogi, woɓɓe ƴetti ɓiɓɓe muuɗun. Ɓe inni ko kulli tagaaɗo, ko kulli tagaaɗo, fow dogi. Mo yeeyanoo boofon kan, on no jogitinoo boofo ɗen ka yeeyi mo ɗon, ɓaawo yi'i mo, o ndaari mo wa, o ndaari mo hay o hinƴaali. Ka o jogitii boofon ɗon, ko ɗon ɗe fuutii mo, fow paccitii. Hakken ko tawi, fow ŋalɗi. Ɓe inni hino ko tagaaɗo yoo, kono yeeso ngon hino no yeeso ngon wa'i. E hoore. Ko goɗɗo yi'aali haa hannde tagaaɗo. On tuma non jiwo lanɗo on anndi e jaka ko ɗun ɗoo waɗi si o yahataa ka yimɓe ɓen woni ton. Kono kanko o hulaali mo goy. Jiwo o yehi, o hoccoyi kaalaare ko wiiri kon, addi jonni mo, ɓe haɓɓi ka hoore, ɓe immii ɓe hooti. Ɓay ɓe hewtii, Sara inni, "E, o inni ko fii honɗun waɗi fow dogii lan, an a dogaali lan? Ko honɗun waɗi fow hulii noddii lan kulli tagaaɗo, an a hulaali?" O inni, "Woo, min naa non mi yi'iri." O inni, "Mi tanƴinaaki ɓernde maa nden ko non wa'i." O inni kadi, "Ko ko woni ka hoore maa ɗoo, naa an ƴetti ɗun tuti ka hoore maa." O inni, "Mi anndi ko dogin maa ka mon, sabu ko waɗi kon." Woniri non non haa haalayɓe haali, nden yewtere non yahi hewtoyi ɓeyngu lanɗo on. Hannde ɓe yiino ɓiɗɗo lanɗo on. Hari mo wondi e ngii kulli, himo wondi e ɗun, mo wondi e ɗun. Ɓeyngu lanɗo on iwi to ari, tawi lanɗo on, hiɗen anndi jon galle ko wi'uɗaa hiɗa wootindini on ɗon nde ɓeyngu maa haray, haray ɓe jogo maa ka daande. Si mi wi'i non jogagol maa ka daande, wonaa naɓugol junngo ngon. A on tino waaw maa yewte yewtereeji goo. Ko wi'uɗaa non hiɗa ñaaɗi woo. Ɓeyngu makko seytini, o inni jaka o suuɗu mo. O ƴettu ɓiɗɗo makko on, o okkoy kulli, ko nii e nii, o yewti ɗon haa o yawi wonaa o kulli dey. Ko yimɓe ɓen yi'iri mo non. Ɓe inni ko tagaaɗo moƴƴuɗo. On tuma non o ɓeyngu lanɗo, hakken ko seytini kon, o ɗaɓɓi suufaaɓe. O inni jooni, o yahay jemma, o ƴettitoya ɓiɗɗo makko on, o artira, sabu kanko o wondataa e on. O woni ɗon, o acci haa jemma. Kanko e ɓee suufaaɓe, ɓe yahi ka buruure. Ɓay tawi o haalnaama ka woni, ɓe ari ɓe ñenti, ɓe naati. Kono fewndo ɓe naati ton, Saran ko wowɗo yaltude nde wonde jemma himo yiɗi waañugol. O waañay wano colli. Hiɗen anndi si niɓɓi ko ɓe innata ko yahugol yonnagol, hara colli ɗin ɗaanike, hara on tun jogii jowli yiite. Ɓe ari, ɓe naati, ɓe tawi ko jiwo on tun waali. Suufa tawi mo ɗaani, suufaaɓe ɓen ƴetti jiwo on. Tawi fayda hay o lannaa finude. Ɓe addi mo. Ɓe ƴawni mo ɗon e puccu, ɓe fokkintini. Ka ɓe fokkintini mo ɗon, ɓe nanoyi hito ngayuuri no hirɓa ka buruure. Ɓe jiiɓii non ko honto. Hiɗen anndi ko wi'eten kon, surtout wano si tawii ko wano on saa'i jemma, ɗun no waawi waɗde hito ɗoo, ronka annde ko honto hito ngo woni e iwrude, ko nano kaa ko ñaamo, ko yeeso kaa ko ɓaawo. Awa pucci non ɗi ɓe wondi ɗin, hiɗen anndi ko wi'eten kon, puccu heɓay ko wi'etee kon panique. Si sifa ɗin piiji arii, si waɗi kanji ɗi annday ko kulle e kulle. Goɗɗi ɗin dogi. Puccu ngu ɓe waawno jogaade ngun, kun ɗon humaa. Ngii ngayu wi'i yaltitoy to. Suufaaɓe wi'i yo tuɗo, arto attiide on taw, ko ngin ɗon taw ngayru ndin atti maɗɗaade ka koyngal wippiti ɗoo. Ko non koyngal ngal yaari. Ɓeya heddinooɓe ɓen ɗiɗo dogi. Jooni non, hari ko ɓe tato. Oɗa koyngal mum fayda inete ngayru ndin ɓorii ɗum. Ɓeeɗa ɗiɗo dogi. Ɓeyngu lanɗo on darii. Eyno ɓiɗɗo makko on hoore puccu. O tawi alaa o ka o wi'a. O alaa waawde hay waɗde hito. Ngayru ndin mooɓoyi to wi'i yo cikko e hoore debbo on, ɓeyngu lanɗo on. Tawi Saran hewti. Saran ɓay hewtii ɗon, hakkunde makko, hakkunde ka ngayru ndun iwi to e argol inna yo arsin o debbo on, ko hakkunde ɗon o ari, o jogiti ngayru ndin. Ka o jogiti ndi ɗon, a sikkay ko Alla okki mo doole. Ɗon fop woni loyngol. Ɗon fop jalbi. Ɗee kure ko wonnoo e nde hoore makko fop yaltiri, a sikkay wa kuuran fop naati e ndi ngayuuri. Kanko non hari o anndaa ɗun, o miijaaki ɗun, haa hannde hari ɗe yaltaari e hoore makko. Ɗe naati e ngayuuri ndin ndi fop, ka yeeso, ka ɗuma e ɓanndu mayri on fop. Ndi fop ndi waali ɗon. Ndi maayi ɗon. Hindi yalta ƴiiƴan. Saran darii tawi ɗum on fop iwii e makko. Hoore makko nde wonti hoore tagaaɗo no woniri non. Gite makko ɗe woni gite tagaaɗo, o woni suka labaaɗo, o darii. Tawi ɗum on fop iwii e makko. Hari non lanɗo on to anndiino jaka ɓeyngu muuɗum yalti. On kadi ƴettiino ton konu. Jooni hino jokkiti, ɓay ɓe anndi on to woni yahude. Wota o yahu o bonnoya ahadi makko ndin. Ɓeyngu lanɗo on tiggiti ndaari o suka, tawi ebba o ko suka labaaɗo. Hakken ko ɗun ɗaa yaawi kon, kanko o waawaali yi'ude on. O waawaali yi'ude ndin mbaadi ndin ndi o joginoo. Ndin mbaadi bonndi, ndi jamaa wonnoo e dogude. Ɓiɗɗo makko on kan, on ɗon ɓay Kañum kadi o, ndi girgire ɗon findinino mo, himo jooɗii jooni. Fow hino ŋalɗi. Ɓeyngu lanɗo on hino ŋalɗi, no ndaara oo gorko, no ndaara oo suka, no ndaara ndi ngayuuri ka maayi ɗon, no miijoo kadi ko honɗun yimɓe ɓen wi'ani oo suka labaaɗo, ko hari ko hulɓiniiɗo. Ɓiɗɗo makko on hino jooɗii, no miijii ko honno ɗun ɗoo woniri, ɗun ɗoo fow iwi e makko, o wonti suka labaaɗo. Mo kala maɓɓe no jogii ɗon ŋalaw. Ka on ŋalaw ka woni ɗon, ko fewndo ɗon kadi lanɗo on e suufaaɓe ɓen hewti. Ɓe nan tun to yiite giri giri nde ɓeya no daga, ɓe anndi hiɓe jogii jowli maɓɓe. Ɓe hewti. Ɓe hewti, ɓe jippi. Arɗo woo, yi'a oya mo koyngal mun ittaa ɗaa, fuɗɗo lanndaade tun, yi'a ngayuuri ndin ka waali ɗaa, on tigi ɓe annda ko honɗun waɗi. Lanɗo on jippi, ari darii yeeso saran, ndaari o, ndaari o. Lanɗo on fanki buɗe. O tawi o ko suka labaaɗo, hino mari dande. O wowlaali hay fus, kan kadi. Si wonaa himo ŋalɗi. On tuma ɓeyngu lanɗo on inni lanɗo on, o inni, "Ndaari ko waɗɗaa, si a innanno oo ko suka labaaɗo darorɗo nii, hara wonaa ko yimɓe ɓen yahi fenanimmi kon. Ɗun ɗoo fow hewtataano ɗoo." O inni, "Ko oo dandimmi ɗoo hande, si wonaa ɗun ko ndii ko ko yiɗaa no waali ɗoo, ko ɗun ɲaamaynoo lan." Saran tigi woni ŋalɗuɗo. Lanɗo on mooɓi ɓe, ɓe fop, ƴetti ɓe, ɓe yahi ka makko, ka lanɗo on, ɓe naati. Diiwal ngal fow anndi. Woɓɓe ara ɗoo yo weetude, ɓay weetii kan fow mooɓi, tabalde nden tappaa. Fow yewtaa ko honɗun feƴƴi. Hari ɗun ɗaa farɲittere waɗino ɗaa, ɓee ɗaa maayii ɗon ɓen non tato. Ɗoo kadi goɗɗo koyngal mun yahi, ɗun ɗon mooɓay jamaa on, ɓay maa ɓe yewtee ko honɗun feƴƴi. Jamaa on yewtaa, wonnooɓe e wi'ude hari ɓiɗɗo makko on hino wondi e kullii tagaaɗo, on tuma non jiwo lanɗo on e Saran yaltidoyi non ɓe ɗiɗo. Ɓe ari ɓe jooɗi, ɓe ɓannanaa julle, ɓe jooɗodi ɗon. Fow no ndaara oo suka wa yoolorɗe ndiyan. Oo suka labaaɗo. Fow no inna ebba oo jamaanu feni. Ko honto woni oo kulli? Ko honɗun waɗi o? Tawi mo kala hino ŋalɗi. Lanɗo on haalani ɓiɗɗo mun jiwo on, o inni ko an e min anndunoo ɗun ɗoo yi'i e makko. Taa haalan neene maa de, ɓaa neene maa ko goɗɗun goo yi'i, accu ɗun ɗoo wona ka hoore makko. Lanɗo on lanndii Saran si mo yiɗi ɓiɗɗo makko on fii dewgal sunna e farilla, o inni himo yiɗi. Ɓe combindiri. Peera njano waɗi. O inni jooni non kanko Saran, o inni no woodi ka mi iwi. O inni mawɓe an ɓen araali tawa peera an on. Kono haray miɗo faalaa yo newnanan mi yiltitoo ka amen, min e ɓeyngu an. Lanɗo on wi'i, wonaa an tun yahata. O inni min kadi mi yahay sabu miɗo faalaa anndude honto iwɗaa. Lanɗo on immi, hen an tun si lanɗo fokkiti nokku. Suufaaɓe e pucci mun, conci keseeji, Saran e ɓeyngu mun, no joɗɗinaa e hoore pucci. Ɓe yaari non, ɓe yaari non, balɗe 3, balɗe 4, balɗe 5, balɗe 6, tawi ɓe naati e diiwal ngal. Kala ka ɓe rewi, fow no ndaara, ɓee ɗoo hari meeɗaaka yi'eede ɗoo. Woɓɓe yi'a Saran, ɓe miijoo ko hombo woni o suka labaaɗo e o jiwo labaaɗo. Ko homɓe nii? Ɓe yaari non haa ɓe sutoyii ka galle maɓɓe. On tuma ɓosoroyo yaltoyto. Ndaari dey tawi ɓee ɗoo ka ka makko fokkiti. Ɓay kanko galle makko ɗen ka woni ɗon, himo howi waɗi tata e muuɗum fow. Ɓay o ittiino jooni guri ɗin. Kono ɗon si goɗɗo fokkiti ton, annda yo ɗoo ka ka maa fokkiti, wonaa wonɗo e rewde. Ɓe ari. Kono neene e baaba faytaa ɓiɗɗo. Ɓe haynii tun Saran. Neene makko taw fuɗɗii wullude. O ari haa o jippii, o jogitii neene makko. O hiirondiri e baaben makko. Ndaɗɗudi addaa, njaranji addaa, ñaameteeji addaa. Suufaaɓe ɓen darii ka binde tataaji. Woɓɓe no ara hino ƴeewa. Ne oya no wulla. Ɓiɗɗo an on, ɓiɗɗo an on. On tuma ɓosuru ɓe ndaarde ɓe tawi ɓiɗɗo maɓɓe on ko wonnoo e makko kon iwi e makko few. Kanko Sarango inni, "Baaben, miɗo anndi onon e neene hiɗon humpaa." O inni, "Kono ko e bawgal Alla iwri." Tawi ka o iwnoo ɗon kadi, kanko Busuriw, himo juula toroo Alla, kanko bonnereeji makko ko o waɗi, faljere ko o waɗi, wota Alla ɗun, ta ɗun yahu e ɓiɗɗo makko on, sabu ɓiɗɗo makko on fus waɗa. Tawi himo waɗa sarakaaji, himo moƴƴi e yimɓe ɓen, ɓuri ka ko tawi ko goɗɗo yi'aali haa hannde. Jamaa on fow mooɓi, arɗo woo tawa, "Ii, ko Sarango, Sara yiiɗo mo woo ŋalɗa. Yiiɗo mo woo ŋalɗa." O yewti ɓe taarika makko on, o yewti ɓe fii lanɗo on e ɓiɗɗo lanɗo on. On tuma lanɗo on inni, si tawii himo faalaa hoɗude ɗoo ka makko ɗoo, hara o yahaali ka maɓɓe to, o wonda ɗoo e ɓeyngu makko, mo waawi wonde ɗoo. Si mo faalaa kadi yiltaade, o yaha o hoɗa ka maɓɓe to, kala ko o ndaari o tawi mo waawi waɗde, ɓeyngu makko jokkay mo ka woni woo. O weltanii lanɗo on, o inni haray o faalaa wondude ɗoo, sabu wonii duuɓi heewuɗi himo yahi, iwi takko neene makko e baabe makko. O inni kono ka mon ton, ka ka an, men yahay men ara. Lanɗo wi'i no newni. Ɓe woni ɗon e ngal diiwal, ka takko neene makko e ben makko, ɓe darnanaa galle waɗen. Baabe makko hino marɗo mbuuɗi, ko woni ɗi bonu, kono tawi fuɗɗike artude. Ko ɓiɗɗo lanɗo jombi, tawi kadi jawdi no ton. Tigi tigi on, feere heɓi moƴƴa, o woni ɗon, o wondi e ɓeyngu makko. Ndaarɗen tawɗen aduna, aduna welaa fii. Goɗɗo no anndi honno fuɗɗorta, kono anndaa honno rawnirta piiji ɗin. Haray no yewtirten non, taalol kala waɗaangol no mari waaju mum. Mo kala heɓanay ton hoore muɗum, waajoo hoore mum. Ko ɗum hatta wi'en, ko ɗum ɗoo woni huunde kaari. En yewtii ɗoo fii piiji buy, fii ngurndan tagaaɗo, ko honno tagaaɗo waawata jogorde hoore mum, ko honno tagaaɗo waawata miijorde, ko honno waawata moƴƴinirde haqqille maa ɗen, miijanoɗaa hoore maaɗa piiji goo ko tawata ko a fewjan haqqille maa ɗen, fewjanaa hoore maaɗa. Si en adduno e taalol ngol, ko haa ɗoo. Min non, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.